Okay, welcome everybody, מען האלט סימן נ' היי, סעיף א'. Okay, אומרים קדש. וואס איז מיר היינט רעדן? היינט מיר רעדן פון אז מ'זאגט נישט קיין קדיש ווייניגער ווי 10 מענטשן. און צו א מענטש וואס איז געמאכט געווארן דורך ספר יצירה, צו מ'קען אים מצרף זיין אויף צום מנין. און לאמיר זען ביז ווי מ'וועט אנקומען. ביז ווי, ביז ווען, ביז ווען די עולם שלאפט איין. זאגט די הייליגע מחבר סעיף א', אומרים קדיש, מען זאגט קדיש ואין אומרים אותו פחות מעשרה, מען זאגט נישט ווייניגער ווי 10 מענטשן, זכרים, בני חורין, גדולים, שהביאו שתי שערות, והוא הדין לקדושה, דאס הייסט נקדישך, וברכו, שאין נאמרים פחות מעשרה, מען זאגט נישט דאס ווייניגער ווי 10 מענטשן. Okay, זאגט די הייליגע משנה ברורה סעיף קטן א', אומרים, שטאנד און מ'זאגט קדיש. כאשר טוב למעט בברכות, אזוי ווי מ'פארשטייט אז זאלסט נישט זאגן קיין ברכות וואס איינער צריך אז עס פעלט נישט אויס, כך טוב למעט בקדישים, אזוי אויך זאלסטו זאגן ווייניגער ווי ווייניגער קדישים. ועיין באחרונים שקראו תגר על זה, שנוספים עשרה בני אדם, ואומרים כמה קדישים על פסוקי תורה או משנה או גמרא, זיי זאגן קדישים, זיי פליקן אריין איבעריג, ס'איז אפילו אונז האבן געזעהן אז דא שטייט זייער גרויסע זאכן אז מ'זאגט די קדיש נאכן לערנען, right? און וועגן דעם ווי אונז זאגן עס אפילו ביים דאווענען part פון דעם איז די חשבון, אונז האבן געזעהן אז אפילו סתם אזוי, טאקע מ'האט ווייטער פארגעסן, זעהסט? מ'דארף זאגן בעצם נאכן נאך א שיעור דארף מען זאגן א קדיש, איז די. איז אבער די חברה זאגן זעט זיך אויס זיי זיי טוען עס זייער אפט און זייער אבי זיי זוכן ווי צו מאכן קדישים איז א פראבלעם. עשרה יהודים לועזים וואס קענען let's say נאר ענגליש any שפראך אבער נישט לשון קודש שאין מי יודע בלשון הקודש להוציא אותם ידי חובה יכול אחד מהם להיות שליח ציבור לומר קדיש קדישא בלשון לעז קען עס זאגן איינער קען עס זאגן בלשון לעז אז ער זאגט עס אין די אנדערע לשון. ס'מיינט נישט דאס וואס מ'זעט דא היינט sometimes people איך ווייס אויף אויף רוסיש דארט שטייט אין די ספר אויף רוסיש העלפט אים יתגדל ויתקדש און ער קען עס ער קען בעצם זאגן ער זאגט די לשון קודש ווערטער דורך די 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 ווערטער פון רוסיש רעדט ער געהעריג ער זאגט עס אין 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 רוס שוין. בית קדיש, מען זאגט קדיש, פירוש. אחר פסוקי דזמרה, ובעינן עשרה מען דארף האבן 10 מענטשן. ווען איז נאך פסוקי דזמרה? דאס איז די קדיש פון נאך ישתבח. שכל דבר שבקדושה כגון קדיש וקדושה, וברכי קריאת התורה ונשיאת כפיים, אין אומרים פחות מעשרה, מען זאגט נישט ווייניגער ווי 10 מענטשן, שנאמר שטייט פסוק, ונקדשתי בתוך בני ישראל, וילפינן בגזירה שווה דתוך תוך ממרגלים, דכתיב עד מתי לעדה הרעה הזאת. איז אזוי ווי ס'שטייט תוך דארט, און עס שטייט ונקדשתי בתוך בני ישראל, לערנט מען פון דעם ארויס 10 מענטשן. יצאו יהושע וכלב, איז ווייל זיי פארוואס? ווייל זיי זענען נישט געווען פון די חברה פון די הרעה הזאת, יא זיי זענען געווען פון די צוויי גוטע דארט, קומט אויס אז די איבריגע 10 האט געהייסן עדה, נשאר עשרה קרויים עדה, וכל הקדשים שווין לזה, אפילו קדיש דרבנן שאחר הלימוד, קדיש דרבנן נאכן לערנען איז אויך די זעלבע זאך אז. דארף 10 מענטשן. כתב הטז, די בית אמירה פסוקי דזמרה, אין צריך עשרה נאך פסוקי דזמרה, דאס הייסט נאך ישתבח, דארף מען נישט קיין 10. אפילו אם אמרי ביחידות, כל שיש עשרה בשעת אמירת הקדש, די בכך. אז אויב ס'איז דא 10 מענטשן, דאס הייסט בשעת'ן פסוקי דזמרה איז געווען ווייניגער ווי 10. אבער אויב בשעת'ן קדיש, איז יעצט ביים קדיש איז שוין דא 10, איז גוט. וכן מתחיל להתפלל ערבית ביחידות, ובא עשרה לעת אמירת קדיש, איז יכול לומר הקדיש, אפילו נישט גאנץ דאווענען נישט געווען, אבער בשעת קדיש איז יא דא קען מען. וכן בכל לימוד שאדם לומד פסוקים או הגדה או אמירת עלינו, או באמירת אשרי קודם מנחה או באמירת תהילים, בבוקר אם היו בלי מנין ונזדמן תיכף מנין שיש לומר קדיש, אויב בשעת לצד אשרי ביז די קדיש האסטו געזאגט די צוויי מענטשן געווען דארט, ביים קדיש איז געווען מנין, האלט די טז מ'קען זאגן קדיש. מגן אברהם, לא כתב כן, ער האלט נישט אזוי, ער האלט אז מ'קען נישט זאגן קדיש, נאר בחלק, און אזוי האט ער עס בעצם פריער אראפגעברענגט. משנה ברורה האט שוין אראפגעברענגט דאס אז ס'דארף זיין אביסל פון די פסוקים, אביסל פון פסוקי דזמרה, אביסל פון אשרי, אביסל פון אלע זאכן פארדעם, מוז שוין זיין 10 מענטשן. וכן מהגרא בסימן רל"ד מוכח כמגן אברהם, וכן הסכימו האחרונים, להנחה שיאמר אחר מזמור שלושה פסוקים ויאמר קדיש, און מ'זאל זאגן דריי פסוקים און נאכדעם זאל זאגן קדיש, עיין פרי מגדים, משבצות אז ג' דמוכח דמינאי, לענין פסוקי דזמרה, לענין תפילת ערבית, גם המגן אברהם מודה להט"ז, אז ביי מגן אברהם, אז די מגן אברהם איז מודה צו ט"ז ביי מעריב, און ביי פסוקי דזמרה, דארט קען מען יא זאגן אפילו עס איז נישט געווען קיין 10 מענטשן בשעת פסוקי דזמרה, נאר די עיקר איז בקדיש. איז ווען איז די מחלוקת? אנדערע קדשים, נישט די קדיש פון תתקבל, און נישט די קדיש פון מעריב. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ג', איז געשטאנען דא זכרים, אז ס'דארף זיין 10 מענטשן זכרים, קען נישט רעכענען קיין פרויען, לאפוקי נשים ועבדים קטנים, והוא הדין טומטום ואנדרוגינוס, וחצי עבד חצי בן חורין, אינו מצרף, מ'קען נישט די אלע מיני מענטשן, קטנים, מיט איינער וואס איז חצי פריי וכו'. ד' איז געשטאנען דא אזוי, אז ס'דארף זיין גדולים, גדולים, אין פרי חדש, שקרא ערער על מקומות שנוהגין שהקטן אומר קדיש, ער האט געשריגן אויף פלעצער ווי קטנים זאגן קדיש, וברכו, והקהל עונים אחריו, שלא כדין הם עושין, זיי טוען נישט גוט דער וואס די קטנים זאגן קדיש, ואפילו אם יש עשרה אנשים גדולים ממני, חוץ ממני, אפילו עס איז דא 10 מענטשן גדולים וואס ענטפערן, אין פרי מגדים מצדיק גם כן להחמיר בזה לכתחילה. וואס אבער הלכות גדול, הלכות קטנות? סימן מ"ח, כששניים או שלושה אומרים קדיש יחד, צוויי אדער דריי מענטשן זאגן צוזאמען, עס איז געשען אין אסאך פלעצער, איז וואס איז איינער זאגט פארדעם איינער זאגט נאכדעם, עס ווערט א גאנצע צומישאכטס, יא? און וואס טוט מען? אין געוויסע פלעצער גייען די אלע חברה וואס זאגן קדיש גייען זיי צוזאמען, אזוי איז אין ארץ ישראל אין אסאך פלעצער גייט מען אלע let's say ביים בימה אדער איך ווייס וואס, און מען זאגט צוזאמען, איז זאגט ער אויב אבער אויב let's say ס'איז נישט אזוי, איינער איז מקדים און איינער זאגט שפעטער, איז אם באים כל אחד תוך כדי דיבור, דאס הייסט מען ענדיגט צוזאמען תוך כדי דיבור, יענה עם הראשון או עם האחרון, אמן, ויעלה לכולם. די אמן, אויב ס'איז מ'ענדיגט נאנט איינס צום צווייטן, איז עס העלפט עס אויף ביידע, הייסט עס געענטפערט אויף יעדעם איינעם. ואם יש ספק, הפסק, I'm sorry, יענה על כל אחד ואחד, אויב עס איז מער ווי תוך כדי דיבור, איז דעמאלטס עסטו ענטפערן מער ווי איינמאל, קענסט ענטפערן סיי אויף די ערשטע און סיי אויף די לעצטע. אדם הנוצר על ידי ספר יצירה, א מענטש וואס ווערט געבוירן דורך ספר יצירה, ס'איז קען מאכן א מענטש, אם מצרף לעשרה לכל דבר שבקדושה, אויב מען קען אים רעכענען פאר 10 אדער פאר קדושה, איז עיין בתשובת חכם צבי, ובספר עיקרי דינא מה שכתוב בענין זה, מער ווייניגער די חכם צבי איז זיך מסתפק, און חכם צבי פסק'נט אז מען קען נישט נוצן א מענטש וואס איז געמאכט געבוירן געווארן דורך ספר יצירה קען מען אים נישט נוצן פאר מנין. דא אויפן זייט ברענגען זיי אז מען קען, אז חזון איש זאגט דא, מען קען, נישט נאר מען קען נישט מצרף זיין מנין, מען קען אים נישט מצרף זיין פאר גארנישט, און נישט נאר דאס, א מענטש וואס איז געמאכט געווארן פון ספר יצירה זאגט ער, נראה שאין לו שום זכי' של ישראל, וקרוב הדבר שגם אין לו זכיות של אדם. האט נישט קיין שום זכות פאר א מענטש בכלל. אזוי זעט אויס האט אנגענומען די חזון איש. והוא הדין לקדושה, איז געשטאנען דא אזוי, והוא הדין לקדושה ברוך שאין אמנו פחות מעשרה, מ'קען נישט רעכענען מער ווי 10, קען נישט זאגן ווייניגער ווי 10, והוא הדין לכל חזרת הש"ץ שצריך עשרה, דמקרא דבר שבקדושה מפני קדושה יש בה, ווייל ס'איז דא קדושה אין דעם. אין פותחין בשבעה קדישין בכל יום. אבער איין זאך האב איך אויסגעלאזט, ס'הייסט ס'איז דא די אונז ווייסן אז ס'איז דא קדיש פון יתומים, אז יתומים זאגן יא קדיש, דא זאגט מען אז מ'זאגט נישט קיין קיין יתומים זאגן נישט קיין קדיש, איז ברענגען זיי דא אז שפעטער שטייט די משנה ברורה אליין זאגט אז ס'איז דא א קדיש וואס דאס איז געלאזט בעיקר פאר קטנים, דאס איז די קדיש נאך עלינו, וויבאלד קען נישט זיין קיין שליח ציבור זאגן זיי יענע קדיש, אפילו זיי זענען זייער קליין קען מען זאגן די קדיש, און די ווארט איז ווייל יענע קדיש איז אביסל א שוואכערע קדיש וואס איז א קדיש וואס איז נאר דא א מנהג, און בעצם מ'גייט זעהן ווייטער יעצט אויך אז מ'רעכנט יענע קדישים נאך עלינו פאר א מנהג. זאגט די משבי' קטן היי, והוא הדין לקדושה ברוך שאין אמנו פחות מעשרה, והוא הדין לכל קדוש השץ שצריך עשרה, דמיקרי דבר שבקדושה מפני קדושה שיש בה, פארוואס הייסט עס קדושה? ווייל ס'איז דא קדושה אין דעם. פשוט, אין פותחין בשבעה קדישין בכל יום, א מענטש זאל נישט זאגן ווייניגער ווי זיבן, און מ'גייט זען לויט די חשבון וואס ס'איז, אז ער לאזט אויס אסאך פון די קדושה וואס אונז זאגן יעדן טאג. כנגד שבע, שבע ביום היללתיך, דהיינו, אחד אחר פסוקי דזמרה שיהא אחר ישתבח, דאס איז די ערשטע, ושני חצי קדיש אחר תפלת י"ח, ושלישית אחר סדר קדושה, דאס איז נאך ובא לציון, דאס איז די קדיש תתקבל, ובו אומרים גם כן תתקבל צלותן, אה, שהיא שייך גם כן תפילת שמונה עשרה, רביעית די פערדע אחר עלינו, זאגט מען נאך עלינו שיש בו אמירת פסוקים, וואס איז דא פסוקים אין די עלינו ממילא קען מען זאגן די קדיש דעמאלטס. אזוי מ'האט אויסגעשמועסט אז מ'קען נישט זאגן קיין קדיש נאר אויב עס איז דא אפאר פסוקים פארדעם אדער אגדה. וחמישי די פיפטע איז אחר אשרי במנחה. ושישי די זיבעטע מאל מען זאגט קדיש איז אחר תפילת מנחה, דאס איז נאך תפילת מנחה. יא מ'האלט נאך מיטן סעיף קטן ה. שביעי די זיבעטע מאל וואס מ'זאגט קדיש איז אחר קריאת שמע של ערבית, דאס איז נאך מעריב, קודם תפילת שמונה עשרה, דאס איז פאר תפילת שמונה עשרה, דאס הייסט יא סוף דאווענען, סוף I'm sorry, פאר שמונה עשרה. איז וועלכע רעכנט מען נישט? ער רעכנט נישט עלינו ביי מנחה, און ער רעכנט נישט ביי מעריב. און די ווארט איז ווייל ער וויל טענה'ן אז די קדיש נאך מנחה און די קדיש נאך מעריב, דאס הייסט נאך עלינו איז איז מער איז שוואכער ווי די קדיש נאך שחרית. אינטערעסאנט ווייל ער האט יעצט געזאגט אז ער, אזוי מ'האט פריער געזאגט אז די יתום קען ענטפערן, קען זאגן די קדיש נאך נאך שחרית אפילו, ווייל יענע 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 קדיש איז א שוואכערע קדיש, ווייל ס'איז נאר א מנהג. און דא זאגסטו מיך אז יענע איז ערגער, דו רעכנסט מיר נישט די מעריב מיט די מיט די מנחה נאך עלינו, עס איז זייער ענדליכע מנהג. בקיצור, ס'איז א קשיא, מ'דארף וויסן די חשבון פארוואס דא רעכנט ער עס יא און דא רעכנט עס נישט, דא תירוצים דא אויפן זייט. וקדיש שאחר תפילת ערב אף דהיא גם כן מצוה, לא חשבינן לה בכלל אלו השבעה, עיין שם בלבוש הטעם פארוואס דאס איז אנדערש. Okay, let's stop over here, יא? Okay, א גרויסע גרויסע שכוח!